أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам АхӀмадицаги Тирмизиясги бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб буго ункъо сифат, ва жинца абулеб буго гьаб ункъого сифат букӀунарила муъминчиясулъин абун. ГӀабдулла бин МасгӀудидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء». Муъминчи вукӀунаро жинца гӀайибал чӀвалев, муъминчи вукӀунаро жинца нагӀана кьолев, муъминчи вукӀунаро жинца къабихӀаб, нич бахъараб пиша гьабулев ва муъминчи вукӀунаро жинца къабихӀал хъубал рагӀаби абулев чила абун. Ункъо сифат рехсолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва хӀадисалъе гӀалимзабаз магӀна гьабулеб буго, ай, муъминчиясул иман камилаб букӀунарила, камилав муъминчияс гьеб ункъо жо гьабуларила. Гьеб ункъабго жо цо-цоккун баян кьезе бокьун буго жакъад, щайгурелъул нилъер заманалъ балагь гӀамлъараб масъалаби рукӀин хал гьабун ункъабго жо. ТӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس المؤمن بالطعان». Муъминчи вукӀунаро жинца гӀайибал чӀвалев чи. Гьалъеги магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, баян кьолеб буго, гӀадамазул къадру-къиматалда, честалда хъатӀулеб жо жинца абулев, мацӀ гьабун батананиги, гъибат гьабун батананиги, махсароде кквей батананиги, цинги чиясул гьабулеб гӀамал рехсон батананиги, яги эсул черхалъул куц-мухъ, черхалъул форма рехсон кинса батананиги, гӀайиб чӀвалев чи муъминчи вукӀунарила. Диналъул вацал, гьаб жо буго нилъер заманалъ балагь гӀамлъараб жо. Нилъее цӀакъ бокьулеб жо буго гӀайиб чӀвазе. Амма муъминчиясул тӀабигӀат-гӀамал буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда рехсохъе, сундулъго гӀузру цӀехей, гӀузру балагьи. Цо чияс цо жо гьабулеб бихьана, цо чияс цо жо гьабулеб рагӀана, гьабунин рагӀана. ГӀайиб чӀвазе гӀедегӀичӀого, гьев чиясда гьеб жо лъалеб букӀун батиларо, гьев чиясда гьелъул хӀакъикъат рагӀун батиларо, яги ракӀалда гьечӀого кӀочон тун гьабун батила, кинса батунги муъминчиясе гӀузраби ралагьи, гьеб жо буго чиясе гӀузраби ралагьи, гьеб жо буго муъминчиясул тӀабигӀат. ГӀайиб чӀвалев чи, гьев чи муъминчи вукӀинарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Байбихьудаго абизе тезе бокьун буго ракӀалдасан иналде кӀоченалде, гьаб рехсараб ункъабго сифат муъминчиясулъ букӀунаро, гьеб жо какараб сифатги буго, шаргӀалъ ихтияр кьураб бакӀалда хутӀизегӀан. Гьанже кӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчи вукӀунаро лагӀан, жинца нагӀана кьолев чи. Щиб жо кколеб нагӀана кьей? Гьеб ккола Аллагьасул рахӀматалдасан рикӀкӀалъайги абурал рагӀаби прямо, нагӀана батаги нилъеца абулеб кинниги гьел рагӀи аби. Гьеб жо нилъеда гьоркьоб, хасго руччабазда гьоркьоб, гьанже-гьанжеги заманалъ рагӀулеб рагӀи буго гьеб нагӀана батайила абун. Гьеб рагӀи аби, яги гьелде тӀоритӀел гьабулел цогидал рагӀабиниги аби. Масалалъе, цоги гьединго Аллагьасул рахӀматалдасан вачахъи ккола, нилъеца ццин бахъараб мехалъ абулел рагӀаби жужахӀалъул цӀайила абун. Гьебги, цоги нилъеда гьоркьоб машгьураб, абулеб рагӀулеб рагӀи буго, мун вачахъаявилан абун. Сундаса вачахъаяв? Дида ккола, дир хьул букӀуна гъол чагӀазда гъолъул цо рагӀиялъул магӀна лъачӀого гӀаги абулеб батилин гъобила абун. Гъолъул магӀна ккола хӀакъикъаталда мун Аллагьасул рахӀматалдасан вачахъаявилан абураб. Яги цинги дуе дуниял-ахираталъул талихӀ кьогеги, нилъерго халкъалъулха, гьел рагӀаби абулел рагӀичӀониги, къватӀир халкъалъул, къватӀир росабазда гьел рагӀабиги машгьурал рагӀаби руго. Гьединал нагӀанаби кьолел рагӀаби, гьебги абуларила муъминчияс, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва хадуб хӀадисалда абулеб буго, жиб бицараб имам АхӀмадисаги Тирмизиясги: «لا تلاعنوا بلعنة الله ولا بغضب الله ولا بالنار». Нужеца нагӀана кьоге, нагӀана батайги абун, нужеца нагӀана кьоге, нужеде Аллагьасул ццин рещтӀайги, Аллагьас нужеда ццин бахъайги абун, ва нужеца нагӀана кьоге жужахӀалъул цӀайила абун. Гьал рехсарал жал жиндилъ ругел сифатал, гьаб хасго нагӀана кьей сифат бугев чи жиндилъ бугонани чиясулъ, гьев чи къиямасеб къоялъ я шафагӀат гьабизе, я нугӀлъи гьабизе виччаларин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Муслимица бицараб хӀадис буго, Абу Дардаица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة». НагӀана кьолел чагӀи къиямасеб къоялъ жодое ихтияр кьоларо шафагӀат гьабизе. Нилъеда лъалаха, щинав чиясе жинди-жиндир, лъикӀал чагӀазеха жинди-жиндир даражалда рекъон тӀаса гъоркье аварагасан байбихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва ахиралде гӀалимзабазде, цинги вализабазде, лъикӀал чагӀазе ирга щвезегӀан жодор-жодор макъамалда, жодор-жодор Аллагьасда аскӀоб бугеб уровеналда рекъон шафагӀат гьабизе ихтияр кьола къиямасеб къоялъ. Кумек гьабизеха жиндир диналъул вацасе, жодор рукъалъул гӀагарлъиялъе, жиндие рокьарал чагӀазе. Амма цинги жал гьединал лъикӀаб агьлулъун ругонаниги, гьале гьаб сифат жиндилъ бугонани, нагӀана кьей, гьел чагӀазе къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабизе ихтияр кьезе гьечӀила Аллагьас. Ва гьединго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولا شهداء», къиямасеб къоялъ гьел чагӀи рукӀунаро шугьадаал. Лъабго магӀна буго гьаб хӀадисалъул, гьаб шугьада абураб рагӀиялъул. ТӀоцебесеб, къиямасеб къоялъ гьев чи Аллагьасда аскӀо вукӀунаро нугӀлъи къабул гьавулев чилъун. Аллагьас гьев чи как свидетель хӀисабалда къабул гьавуларо. Нилъеда лъалаха дуниялалъул рокъоги, хасго цо къимат-къадру бугев чиясда аскӀо мун нугӀлъи къабулав, дос мун нугӀлъиялъе вачунев чи вугони, гьеб дуеги тӀокӀлъи ккола. Дур нугӀлъи чияс къабул гьаби. Ахираталда Аллагьасда аскӀо мун нугӀ хӀисабалда Аллагьас къабул гьавуларила. Гьеб буго цо магӀна. Бищун аслияб магӀнаги гьеб бугин абулеб буго гӀалимзабаз. КӀиабилеб магӀна гьабулеб буго гьелъие, дуниялалъул рокъо гьев чи нугӀлъун къабул гьавуларила. Жинца гъол абулел рагӀаби, гъолеб нагӀана кьей, фискъуялде жив вачунеб гӀамал, тӀабигӀат букӀиналъ, сифат букӀиналъ, дуниялалъул рокъо гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабуларин, гьеб буго кӀиабилеб рагӀи, магӀна. Лъабабилебги абулеб буго, шугьада абураб рагӀиялъул магӀна гьев чиясе дуниялалъул рокъо Аллагьас кьеларила Аллагьасул нухда шагьидлъиялъул хвел. Шагьидлъиялъул хвел муъминчиясул анищ бугеб жо буго. Гъазават гьечӀонаниги, бищун дагьабниги шагьидасул хвелалдалъун хвел щвей, ахираталданиги, ахираталъул шагьидниги вукӀин. Цинги гьеб жо муъминчияс гьарулеб жоги буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца ракӀ-ракӀалъ, унго-унгосаги бацӀцӀадаб нияталда жинца Аллагьасда шагьидлъи гьарарав чи, гьев чи къиямасеб къоялъ вукӀине вуго шугьадаазул даражаялда жив жиндир бусада хванигила абун. Гьединаб жо бугоха шагьидлъиялъул даража. Цинги гьеб шагьидлъиялъул даражаги щвеларила гьев чиясе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьениб жинца нагӀана кьей, жиндир мацӀалда ругьумав, гьеб сифат жиндилъ бугев чи. НагӀана кьей, диналъул вацал, нилъеца гьеб цӀакъ бигьаго гьабун тола. Цо-цо чагӀазулъ гьеб битӀахъе, гьаб салам кьей, Аллагь рехсиялдасагицин цебе ккун гъол рагӀаби, цӀакъ бигьаго абулел рагӀула гьел рагӀаби нагӀана батайила абун. Цинги гьеб нагӀана бати, гьеб жо кколаха Аллагьасул рахӀматалдасан вачахъи. Цинги гьединаб дугӀа гьаби гьелдасан рикӀкӀалъизе ккола. Гьеб жо нилъеда жаниб букӀун батанани кӀалди ругьумаб рагӀи. Цинги батӀалъи гьечӀо инсанасе, боцӀи-хӀайваналъе, боцӀи-хӀайваналъе хасго абулел рагӀула гьеб жо руччабаз. Цо нухалъ аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо ансарияй, доб жий рекӀун йикӀараха вараниялда, Жиндир варани чӀучӀад нугъулъ жиндир цо рекӀарай гӀаданалъе, ва гӀамал мекълъун вараниялъ рахӀат хвезабураб мехалъ, гъолъ гъоб вараниялъе нагӀана кьунила. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъе битӀа гьеб варани, гьеб жиндие нагӀана рещтӀараб жо бугин абун. Гьеб мехалъ ва асхӀабзабазул цояс абулеб буго, жинда гъолдаса нахъе, жинда ракӀалда бугегӀан заманалъ бихьулеб букӀана гъоб варани свердулебха. Кидаго къватӀиса гӀебеде, гӀалахалда гӀебеде лъицаниги гъолъул тӀалабги гьабуларо, лъиениги гъоб къваригӀинги гьечӀого. Щайгурелъул, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб варани жибго те, элде нагӀана рещтӀун бугин абун. Гьанже гьеб нагӀана кьеялда аскӀо асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, цӀакъ цӀодорго рукӀунаанила. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀо ишара гӀолеб букӀана гъозе гьеб нагӀаналда хурхарабха. Цо кӀиго мисал бачина нилъеца. Жиб бицараб Бухарияс жиндир Ал-Адабул Муфрад абулеб тӀехьалда, Салим бин ГӀабдиллагь бин ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил вас Салимица абулеб буго. ГӀабдуллагь, ГӀумар асхӀабасул вас, ай Салимил эменха гьанже гьав кколев, жинда гьев ГӀабдуллагь киданиги цониги чиясе нагӀана кьолев рагӀичӀила, жинда гьев ГӀабдуллагьида рагӀун хадуха аварагас абулеб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла янбагъи лил муъмини ан якуна лагӀанан». Муъминчиясе рекъоларо жинца нагӀана кьолевлъун вукӀине абураб. Гьел рагӀаби жинда цониги нухалъ гьес лъиданиги абулел рагӀичӀила цо нухалъ гурого. Цо нухалъ абуна гьес рагьил рагӀаби. Ва жиндир лагъас, ГӀабдуллагьил лагъас, жиндир гӀорхъолъа ун ццин бахъулеб жо гьабулеб мехалъ, кьунил гъос гъосие лагъасе нагӀана, гьанже гӀенеккас гьабураб жо. Гьалъие баян кьун гӀалимзабаз батӀи-батӀиял жал рехсолел руго. Гьанже цо рехсараб гъоба баян кьеялда гьоркьоб рехсон буго, гьав ГӀабдуллагьица «лагӀнату», «лагӀн» абураб жоялъул нун жинца абун бахъилалде, гъо жиндир жиндие нагӀана кьурав лагъ тархъан гьавунила, жинца абурал рагӀабазе каффаратлъун букӀине. Гъоб сагӀат гъоб рагӀи абун бахъилалде, нагӀанаялъул рагӀи абун бахъилалде жинца гъо жиндир лагъ тархъан гьавунила гьев ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьеб кӀиабилеб. Лъабабилеб абунаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчи вукӀунаро аль-фахӀиш валь-базиъ. Гьаб кӀиябго рагӀи буго магӀна гӀагарал рагӀаби. ФахӀиш ккола жинца нич бахъарал жал гьабулев чи. Нич бахъарал жал гьабулев чиха. Цо-цо жо букӀунаха Аллагьасукьа хӀинкъун течӀониги, гӀадамазукьа нечониги толеб. Хасго гьаб нилъер заманалъ, хасго гьаб телефон баккун хадусала, руччабазул, бихьиназулни бицинарищха, бихьиназул бицун пайда гьечӀо. Руччаби ругоха жал ничалъ ккурал чагӀи. Гьел руччабазгицин нич бахъарал жал, Дагъистаналъул халкъалъе киданиги хасиятал рукӀинчӀел жал. Цинги гьарулел рихьараб мехалъ, гьаб жакъасеб нилъеца рехсолеб гьаб хӀадис цӀакъ рагӀизе рекъараб хӀадис буго. Аль-фахӀиш, муъминчи вукӀунаро фахӀиш, жинца нич бахъарал жал гьабулев чи. Аль-базиъ, гьелъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз, жинца нич бахъарал, нич гьечӀел, хъубал, къабихӀал рагӀаби абулев чиги муъминчи вукӀунарила абун. Гьанже, жакъа нилъер заманалъ борцанани, кидаха нилъ щун ругел, диналъул вацал? Гьал хъубал рагӀабазе мисаллъун, кигӀанго диего абизе цинги намусаб, нечараб жо букӀананигиха, цо-цо чагӀазда бичӀчӀунгутӀиялда хӀинкъун дицаги гьал рагӀаби прямо абулел руго. Гьединал рагӀабаз гьоркьор ккола эбелалъул цӀар бахъи. Матюкаться гьави гӀурусалъ абунаниха. Гьезда гьоркьор ккола рихӀиялъул рагӀаби рахъи. Ва гьелда релълъаралги, цинги гӀолохъабазе цӀакъ бокьулеб жо буго послать гьави лъабго рагӀиялде. Гьелда релълъарал рагӀаби гьел жал муъминчияс абуларин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже жакъад нилъ балагье, диналъул вацал. Гьаб интернет баккигун цадахъ, Аллагьас гӀагиха, гьаб уже комментарияби цӀализе хӀинкъараб хӀал букӀуна. Гьениб хъвалел ругел жалал рихьараб мехалъ. БатӀияб жо букӀана гьеб жо диналъул чагӀи гурел, бичӀчӀи гьечӀел чагӀаз абулел хъвалел жал рукӀарал анани. Гьел чагӀи гьел гурелъул, цояв гьаб рахъ ккурав, цогидаб доб цояб рахъ ккурав, хӀал кӀванагӀан кӀалдиса кӀалдибе бачӀараб жо. Нилъеца гьаниб абичӀищха, дие гьаб сагӀат гьаниб цӀар абизегицин, не то что цо бусурбанчиясе гӀунтӀизаби. Просто гьадинго мисал бачун цӀар рехсезегицин намусал, ничалъ къабул гьабуларел рагӀаби хъван ратула, хъван рихьула комментариябазда. Нилъ кутакалда гьечӀищха цо заманалъ гьаб цо тӀолго диналъул бичӀчӀи нилъехъе щун бахъиялда нилъ Дагъистаналъул халкъ цӀакъ рукӀана чӀухӀун кӀалъалел Дагъистан, Дагъистанилан абун, Дагъистаналда исламилан абун, бацӀцӀалъилан абун, муридзабилан абун. Гъоб хӀакъикъат къватӀибе баккун бачӀунеб буго кида? Иш-ишалде ккараб мехалъ. Иш-ишалде ккараб мехалъ баккун бачӀунеб кидаго къватӀибе жо. Цинги гьел жал рагӀаби, диналъул вацал, гьелдаса рикӀкӀалъизе ккола, гьелдаса мацӀ нахъ чӀвазе ккола. Гъоб рагӀаби гъора, комментариябазда гъодинал рагӀаби гъоз хъвазе рукӀун ратиларо, гьаб интернеталда жаниб бичӀчӀи бугел чагӀазда лъала букӀуна левая страница абураб жоха. Жиндирго цӀарги хъвачӀого, цоги бокьараб цӀарги хъван, хӀатта жеги чанги-чанги хӀалихьатал чагӀаз пуланав чиясул букӀине кколеб цӀарги рехсон, дов подставить гьавизе гӀололъун, гьединал хӀалихьатал жакъа-жакъа гӀемер гьалел руго, экраналда нахъа рукӀун, лъалев гьечӀин, вихьулев гьечӀилан абун. Гьанже гьединал жалаз гьев чиясда кколеб батилаха, жинца гьаб жо абун жив гӀадамазда къватӀиве тӀатунев гьечӀин, жив щивали лъиданиги лъалев гьечӀин абун. Лъиданиги щивниги мун лъачӀони щив, диналъул вац, гьел рагӀаби хъвалев чи мун лъидал, гьел рагӀаби хъвалел, гьел рагӀаби абулев чиясул хӀакъалъулъ аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчияс гьединал хъубал къабихӀал рагӀаби абуларин абун. БичӀчӀулаб букӀуна ситуация, диналъул вацал. Чанги-чанги жинда расги гӀайибги гьечӀеб бакӀалда бугьтаналги лъураб мехалъ, яги жиндир рокьулел чагӀазда бугьтанал лъураб мехалъ, чияс контроль гьабичӀого, жиндаго лъачӀого цо абизе бегьула жоха. Ну, абулебги хъвалебги жо цо букӀунарелъулха. Хъвалеб мехалъ дуда цадахъ бетӀер букӀуна. Цо рагӀи хъвана, кӀиго хъвана, лъабабилеб рагӀи хъвалелде уже дудагун кӀола хъаравуллъиялда контролда чӀезавизе. Абулеб мехалъ нижеги рочӀун инзе бегьула кӀалдиса ццин бахъараб мехалъ. Гьанже гъодинал рагӀаби, гьеб жо муъминчиясул букӀунаро, диналъул вацал. РикӀкӀалъе гьелдасан. Цинги дуца мун лъихӀиданиги лъачӀунаниги, гъоб левая страницаги гӀуцӀун вахчун гъунахъ хъвадарулев вукӀананиги, гъоб сифат муъминчиясулъ букӀунаро хъубал рагӀаби аби. Гьеб жо дуде бачӀунелъулха мун кигӀан вахчараниги, дуца лъидал гъо рагӀаби хъвалел ругел. Цинги гьаб бакӀалда нилъеца ракӀалде щвезаре, нилъеца мисаллъун ккве Къуръанги, хӀадисги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисалалги. Жакъад нилъеде абулел, я дуде абулел, яги дуе рокьарал чагӀазе абулеб жо, гьеб жо цӀакъ дагьаб жо буго аварагасде, церехун рукӀарал аварагзабазде абулеб букӀаралда данде ккун. КӀиго мисал бачина, тӀоцебесеб Къуръаналдасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Гьаб руго Ибрагьим аварагас абурал рагӀаби, гӀалайгьиссалам. Гьес абуна: «Я БетӀергьан, дида нахърилълъинчӀел, дие мутӀигӀлъичӀел, дун авараглъун къабулги гьаричӀел чагӀи, хӀатта жеги гьев чӀвазегицин, цӀаялъув вихьизегицин ургъичӀищха?» Гьединалги рукӀана цо. Дида нахърилълъарал, дир авараглъиги къабул гьабурал, гьел дир чагӀи ругин абулеб буго Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам. Амма дида гӀасилъарал, дун къабул гьавичӀел, дие заралги гьабизе лъугьарал, فإنك غفور رحيم. Мун дилаха, БетӀергьан, гурхӀулев, тӀасалъугьунев вугин абулеб буго Ибрагьимица. Гъозе хьандолев гьечӀо, гъозе хъубал рагӀаби рикӀкӀунев гьечӀо, гъозе квешаб дугӀа гьабулев гьечӀо. Гьел диде гӀасилъарал, дие зарал гьабизегицин, дун вухӀизегицин лъугьарал чагӀи, БетӀергьан, мун вугилаха гурхӀулев, тӀасалъугьуневила абун. Гьел рагӀаби абун букӀана Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, хадуб жинда гьединал ширкалда чӀарал, цинги гьединал чагӀазул мунагь чуруларин абураб жо жинда Аллагьас абизегӀан, жинда малъизегӀан. Хадуб нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал. Имам Бухарияс жиндир СахӀихӀалда рехсолеб буго. Уммул муъминин ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гьалъ бицунеб буго. Цо нухалъ ячӀанила жугьутӀал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва жугьутӀаз абунила: «Ассаламу гӀалайкум». Аварагасги абуна: «Ва гӀалайкумила», – абуна. Гьанже гьаб бакӀалда буго цо гьадинаб жо. Гъоз абичӀо: «Ассаламу гӀалайкум», гъоз абуна: «Ассаму гӀалайкум». Гъолъул магӀна ккола, гъозда ккун букӀунатила гъоб аварагасда хатӀиларин, гъозда гъоб халлъиларин, чувствовать гьабиларин абун. Гъолъул рагӀабазул магӀна ккола: «Мун хвайгила, МухӀаммад. Дуде хвел рещтӀайгила», – абун. «Хвайгила мун». Гьеб буго гъолъул рагӀабазул магӀна: «Ассаламу гӀалайкум». Аварагасги абун данде виххичӀого: «Ва гӀалайкум, нужедагила», – абун. Гьанже аскӀой йикӀана ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, гьалъ абулеб буго ццин бахъун, гьалъул хӀал хисана гъоб бакӀалда, аварагасде мун хвайгила абун жугьутӀаз тӀаде рачӀараб мехалъ гъодинал рагӀаби абидал, ималъ алъ абулеб буго: «Ассаламу гӀалайкум ва лагӀанакумуллагьу ва гъадиба гӀалайкум», – ила абун. Гьеб хвелги нужеде рещтӀайги, нужеде Аллагьасул нагӀанаги рещтӀайги, нужеде Аллагьасул ццинги рещтӀайгила абун. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб бакӀалда: «Магьлан, я ГӀаиша, гӀалайки биррифкъи. Ва ийяки вал гӀунфа авил фухӀша». ГӀаишат, гӀодо йиччай. СугӀлъуге мун. СугӀлъуге мун абулеб гъолда, дуца къабихӀал жал абуге. Гьалъ абулеб буго: «Авалам тасмагӀ ма къалу, я Аллагьасул Расул, дуда рагӀичӀищ гъоз абураб жойила?» – абун. Гьасги абулеб буго данде: «Авалам тасмагӀи ма къулту, дудаги рагӀичӀищ, ГӀаишат, дицаги абураб жо?» «Рададту гӀалайгьим, дицаги гъозде абунаха, ва гӀалайкум, нужедагойила», – абун. Хадубги абулеб буго: «Фаюстаджабу ли фигьим ва ла юстаджабу лагьум фийя». Гьез дие гьабураб гъоб дугӀа, мун хвайгила абун, гьезул къабул гьабиларо Аллагьас. Амма дир эзие дугӀа, дицаги абуна гъозе: «Ва гӀалайкум, хвел нужедаго рещтӀайгила», – абун, гьеб дир дугӀа къабул гьабизе бугин Аллагьас абуна, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинаб бакӀалдагицинха аварагас ихтияр кьечӀо гъодин къабихӀал цинги хъубал рагӀаби абизе, сугӀлъизе, нагӀана кьезе ва гьелда релълъаги рагӀаби абизе. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кумек гьабеги, камилав муъминчилъун вукӀине цин квалквал гьабулел сифатасан рикӀкӀалъизе. Цинги тарихалда дица гьаб жакъа вагӀза гьабураб мехалъ, нужеда дубасан анисан рагӀизе бегьула цо-цо жалха, гьел жал тарихалда руго элъие мисалал. Мисалалъе, Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьел хъубал рагӀаби абуна. Хъубал рагӀаби абуна, аварагасде, авараг махсароде ккун, цинги къо ккараб мехалъ, мун цӀунулел чагӀи ратизе гьечӀилан абун, гъолда релълъарал рагӀаби абуна мушриказха. Гьеб мехалъ абуна Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, хъубал рагӀаби. Гьел рагӀаби абизе нахъеги дир намусалъ цинги дир ничалъ гьеб къабул гьабулеб гьечӀо, дица абиларо гьел рагӀаби, гъос абурал рагӀаби. Ну, гьелъие гӀалимзабаз баян кьолеб буго хӀадисалъе. Гьеб жо букӀанила Абу Бакр асхӀабас абураб мехалъ, диналда хъатӀараб мехалъги, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъатӀараб мехалъги, жиндир нафсалъе гӀоло абурал рагӀаби рукӀинчӀила гъол. Диналъе гӀоло абулеб бугонани, диналда хъатӀараб мехалъ абулеб бугонани, гьеб жо жеги бичӀчӀизе бигьаяб букӀуна, гьеб жо жеги къабул гьабизе бигьаяб букӀуна. КигӀанго гӀалимзабаз гьеб бакӀалдагицин чияс жиндир мацӀалъул рацӀцӀалъи цӀунила абун абулеб бугонанигиха. Гьедин, гьеб диналда хъатӀараб бакӀалдагицин рацӀцӀалъи цӀунила чияс. Аллагьас кумек гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.